sparkane lubambo lwam olo. Noba itiara itini gonotarkane, she is mine. Kamente kathixo. Sisukile kuGomere, sidlule eGetsemane, siseGabhatha kwisihlalo esiphezulu. Kamente kathixo. Emva komshumayeli uhlakanyana waphakama uPilato watsho ngesiGrike wathi eke home, nanko ke umntu. Kamente kathixo. Boba onani boma. Nanso i-substitute kaGomere. Kamente kathixo. Nansi i-substitute kathixo kwisizwe samaGomere. Kamente kathixo. Waphuma unyana kaMaria. Uthi umbhali ulindwe zizitishi eziyi-14 kodwa empokothweni uphethe isilivere eziyi-15. Kamente kathixo. 15 shekels to redeem mankind through God's love. Uthi umbhali netba aphume angene kwiDolorosa, the first station wawa phansi. Gowalithi ngesi, for he carries the way of the world upon his shoulders. Sindwa bubuGomere bethu wawa phansi. Kamente kathixo. The disappointments of God revealed through his falling son. Bantwana bakathixo. Kodwa wathi, I still have 14 shekels to pay for them. Bantwana bakathixo. Tumbali wathi xa ephakama waphinda wawa. Bantwana bakathixo. Waphinda wawa. Kutheka ishekile to 13 shekels. Fast forward, udibana nomnye uGomere ewile yena okwesithathu. Xa ekhangela uGomere onguVeronica wacinga kuYohane 8 xa esithi xa bezomquluba ngamatye wathi makabekho owokuqala ongenasono ukumquluba uGomere ophambi kwenu. Thincwadi uVeronica wathabatha itawula wamusula ubuso, wathi xa ekhangela wabona umfanekiso kaThixo. Kamente kaThixo. Olo thando lwakho Nkosi, elo gazi lakho, izibele zakho zonke maziyuse zize kum. Kamente kaThixo. Xhityilwa ngamajoni bantwana bakaThixo phansi komnqamlezo wenjenjeya unyana kaYosefu. Kamente kaThixo. Wathi gqi nomnye umcekwa onguGomere ongasezisanga ocekisiweyo etempileni, umdaka wamaAfrika. Wathi Simoni waseKirene, hamba phakathi kwinyathelo lam ukuze ubuGomere bakho bungavakali kuwe. Kamente kaThixo. Sithi uGomere, sithi uGomere, every time
kuphuma into eyinqambi emlonyeni siyamkrexezela uThixo. Gamente kaThixo. Every time sifukamisa intiyo esihlisweni zethu siyamkrexezela uThixo. Gamente kaThixo. Every time sisenza amayelenge noba sikunye sikhokhela siyamkrexezela uThixo. Gamente kaThixo. Uthi umbhali xa efika emasangweni okugqibela kwavakala umpostile esithi bonani uthando lungaka. Gamente kaThixo. Asithande ngalo ubawo ngonyana wakhe uYesu Kristu oba kuthiwe kuthi singabantwana bakhe. From the despised Gomer to the loved Louis. From Louis obekrexezela uThixo emphakamele to a son of the Almighty God. Gamente kaThixo. Tumbali xa ecula sendimbona apha kum ehlamba inhliziyo. Ekugqibeleni kubo bonke wabona nandim. Bonani uthando lungaka. Gamente kaThixo. Uthi umbhali bamthoboza wamsusela ngapha kwamasango aseJerusalem. Athi umbhali masiphumeni ngoko siye ngaphaya kwamasango sithwale ingcibhkifo yakhe. Gamente kaThixo. Wanyuka umnqa. Gamente kaThixo. Babawonani boma bathi xa befika kwintaba yokhakayi bantwana bakaThixo uthi umbhali bamondlala unyana kaThixo ebhatala ityala likaGomere. Gamente kaThixo. Wathi xa bemondlala babetha izikhwenkwana. I think that dalbali selbali. Botile ezimbini zecoke zisefrijini kwa Shoprite. Enye yithi kwenye mfondi na ufani nam ipaint yakho ikhuthukile. Yanibona mna ndiblenga njani. Awufuneki wena kule fridge ka Shoprite. Gamente kaThixo. Ithenye ibhotile. Hlekazi lithi bali lam. Ndake ndafana nawe. Ndiblenga ndibengezela. Kodwa eqengqelekeni kobomi ndaphathwa zizandla ezininzi. Gamente kaThixo. Ndazifumana sendilahlelwe egarage kwicrate engasetyenziswayo. I-owner yegarage yanibeka phandle estratweni. Gamente kaThixo. Wafika udriver we-deep lorry wankhangela wathi le ayi emva izawuhlala lapha ecaleni kwam kule front seat. Gamente kaThixo. Want exchanger kumakwerekwere bantwana bakaThixo. Kwafika itruck yakwa Coke yandithatha bantwana bakaThixo.
bathi xa bendikhangela bandibeka kwi-conveyor belt dasiwa kwi-chemicals nge-chemicals kwafika i-quality controller yenza i-test ngaphakathi kwam ndazibona sendibekwa eshelfini yetrie yama-empty asawuzaliswa ngeproduct yexabiso yaka-Coca-Cola. Rhamente kaThixo unibona ndilapha nje kungenxa yothando womqhubi we-top lorry owayembona i-potential apha kum kungenxa yothando we-quality controller eyabonayo uba ndilungile uba ndibe lapha. Kodwa ndifuna ukuthi mhlekazi wam noba ipast yam ibinjani kodwa xa sifika etilini xa sizawuskenwa sobabini sizawuthi 1999. Bonani uthando lungaka, bonani uthando lungaka. Bamondlala bawuphakamisa umnqamlezo kwecwako komzuzwana wadanduluka ngelizwe elikhulu eliqhutywa luthando olungaka. Bawo baxolele ngoba bayazi into abayenzayo. Vuthela le ngoma kusumshumayeli. Umongameli nerhamente yonke emini emaqanda nje ndiyanibulisa nonke ndisithi uxolo lenkosi malibe nani. Masisifumane isifundo sethu kule ncwadi yevangeli kaLuka isahluko ngama-23 kula vesi yama-34 efundeka ngolu hlobo. Wathi ke uYesu, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Nkosi mayisikelele kufuna kwelizwi ndibinaphakade. Amen. This is a prayer of intercession. Thandazo wokuthandazela abanye abantu. Silapha phezu kwale ntaba yokhakhayi. Kugcwele uwahlawahla lwamathambo. Engakusekho nethemba loba ungazophinde kuzuke imiphefumulo lapha. Sibone le minqamlezo mithathu ibekwapha. Umnqamlezo phakathi ingokaYesu. Umbhali xa ekucacisayo wawumkhulu kakhulu. Umzimba kaYesu kunzima noba mawufithe. Kodwa enziwa amatiletile. Ukuba khona kulo mqamlezo uzawungena uthanda ungathandi. Uthi umbhali bathi xa bewoneka umzimba kaYesu awafitha. Batsala ingalo yasekunene. Bayistretcha up until kwaphuka usikhotyana. Batsala nakwelinye icala. Inyama yadislocateka ithambo kwelinye ithambo. Wafitha uYesu kulo mnqamlezo. Thomnye unobalise xa balisayo kaloku uYesu kakade apha. Lo mnqamlezo ubunganzelwanga yena.
naba bantu ebebenze lo mnqamlezo kulamacala akho mabini apha okuyesethe cwaka engawuvulo wakhe umlomo icebo lenzekile labantu basemhlabeni uthi umbhala apha akakwazi nokwenza sign language ngoba izandla zakhe ziqiniswe zizikhonkwane inyawo zakhe zombini zidityaniswe ngezikhonkwane akakwazi nonyakaza kodwa into abayilibeleyo apha ezantsi kudibanisa umlomo wasuka wadanduluka uYesu wathi bawo baxolele ngokuba bayazi into abayenzayo utsho apha ezantsi komnqamlezo kukho abantu bakwaJuda abagcwele kule ndawo kukho ababingelela abakhulu abagcwele kule ndawo kukho ababhali abakhulu abagcwele kule ndawo kukho indimbane egcwele kule ndawo emane imemelela isithi mbethelele emnqamlezweni sonwabe akho hlobo lwabantu bakwaJuda olungekhoyo apha uYesu uthi ba usenza umthandazo obukade usenziwa luhlango lwakwaJuda xa bebane bemkhwaza beza kubeka amacala umbiza ubawo kulo mthandazo wakhe kungekuhlanga kuye umbiza ubawo eyaleza boni uyaleza abantu abenza inkohlakalo kwakhumbuleka ilizwi abelithethileyo ngaphambili esithi kakade lifikile ixesha lokubunyana womntu anikelwe ezandleni zaboni nangexesha kuhanjelwa phezulu apha kusenziwa yonke into ebuhlungu apha kuYesu abanye abazinembali uba kuthene lapha kulo mnqamlezo kodwa bavile uba kuza kubethelela uYesu nabo balapha kule ndimbane bafika bangenelela but uYesu kulo meko injalo ubiza uxolo kulo meko injalo uthi uYesu abantu abayazi lento bayenzayo kaloku uYesu apha emhlabeni wayezodala uxolo phakathi komntu noThixo uThixo apha uYesu wayezodala ubunye phakathi komntu noThixo igazi eliphalale lapha emnqamlezweni liphalalela khona ukuze kubhatala ityala lomuntu elenzeke egadini eEdeni bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo uYesu akwaqala ushumayela ngoxolo sikhe semve sithi sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolele abo basonayo thina ingabe ukolo luhluna lutshoyo ukuthi nawe uyabaxolela abakonayo eyona nto ingamandla apha kuThixo kuba hlala umuntu enoxolo nomphefumulo wakhe eyona nto ingamandla apha kulo mnqamlezo kukuba bonke abantu babe noxolo noThixo eyona nto ingamandla apha abantu babe noxolo nabantu abahlala nabo kuba ngaphandle koxolo umphefumulo awuphili bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo lamazwi kuYesu wakhe wathetha okanye ndakhe ndawava ethethwa nguStefano wakudala uStefano ngexesha exulutywa ngamatye ngexesha bezama umbulala kodwa wasuka wadanduluka uStefano wathi ndibona amazulu evulekile ndibona unyana womntu ngasekunene kayise wathi bawo uzungababeka ityala aba bantu kwakubeze umongezelela ukholo owethu uThixo uthi akujonga imeko uYesu uyabazi abantu abahotspotiweyo athi mabangabeka ityala kwaba bantu aba bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo kuba umbi umntu ongenaxolo emphefumulweni wakhe umbi umntu ongenaxolo ngoba ngumbulali wakhe yena kuqala umbi umntu ongenaxolo ngoba uxolo lwenzele abantu selengatshonga umuntu uba ekonile athi kuuxolo kodwa ngezenzo ezumbona ukuthi umuntu udanile uthi ubawo baxolele
ngoba abantu abayazi into abayenzayo. uYesu apha wayezele loo nto kweli hlabathi, ezele uba sibe noxolo ezintliziyweni zethu nasemiphefumlweni yethu. Wayezele ukuba thina noThixo sixolelane. Kuzaliseka isibhalo esithi weza kufuna ukusindisa bonke abantu abalahlekileyo, ngoba inkohlakalo yethu iyalahlekisana, iyasahlukanisa nofefe lukaThixo. Kanti xa sinoxolo, intsikelelo kaThixo idanda phezu kweentliziyo zethu nangaphezu kweentloko zethu. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. uYesu umile apha phakathi komntu noThixo uzoxolelanisa umntu noThixo, ngoba wenjenje uThixo ukulithanda kwakhe ihlabathi, wancama unyana wakhe ekuphela kwakhe omzeleyo ukuba azosihlangula ehlabathini. Ngoba uThixo akamthumanga ukuze ezogweba ihlabathi uYesu, kodwa wamthuma ukuze ihlabathi lixoleleke ngenxa yakhe. Kaloku uYesu uziswa yinto ethethwe nguYohana apha esithi nantsi imvana kaThixo ethwala isuse sonke isono sehlabathi. uYesu into enza amandla ezoyenza apha kukhukhulisa isono sehlabathi. uYesu apha uzodiliza idonga lobubi phakathi komntu noThixo, ngoba uthi umbhali umlamli phakathi komntu noThixo nguYesu. Xa ungenalo uxolo ufana nekhoboka ebalikhoboka lesono. Xa ungenalo uxolo ufana nebhantinti elizivalele ngokunokwalo. Ibhantinti elizivalele ngokufumana iblessings zikaThixo. Xa ungenalo uxolo usisulu sestress, kuba abantu bathi bezonwabele ikuphazamise loo nto. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Xa ungenalo uxolo usisulu sokusokola usilwa nabantu, manje usitha ufunwa ngabantu, kanti ngelo xesha unaxolo. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Xa ungena xolo usisulu somvandedwa, bathi abantu besenzela into zabo ingathi babhekisa kuwe. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Kanti wakuba noxolo uthatha inhliziyo yakho, uthoba ikratshi, uvuma uba noxolo nabantu bonke. uThixo uyakuxolela. Kaloku nje vuma izono zakho, ucele kuThixo akunike uxolo. Ucele kuThixo akunike uba umphefumulo wakho uzole. Akunikwe uThixo ukuthi mawuphumle. Umva umbhalo esithi sixolele izono zethu njengoba nathi sibaxolelayo. Lumka ke kwavalwa ithuba lisekhona lokuxolela. Lisekhona ithuba lokuba kuthi kulo mntu noba ngade ningene engcwabeni asoze ndimxolele. uYesu apha ubokoboko kodwa umisa uxolo kubantu abamenze kakubi. Bawo baxolele kuba bayazi into abayenzayo. Mandibulise kumongameli nebandla, ndibulise ngelika Kristu igama kumkhosi wonke kaThixo lapha Bhotani. Masilifumaneni ilizwi lesibini. Ilizwi lesibini silifumana apha kule vangeli ngokubhalwa nguLuka, isahluko ngama-23, ivesi ngama-43. Inene ndithi kuwe, namhla uya kuba nam eparadisi.
silapha phansi kwenhlungu sikulomnqamlezo uThixo ethetha uLuka uthi le minqamlezo mithathu kukho amadoda akule minqamlezo mibini asiwanikwanga kamagamawo asinikwa ne-background yokokuba ngamadoda ngobani nyenje into esiyinikwayo ngabaphangi uYesu ume nabaphangi umnqamlezo wenza loo nto kakade uYesu ebenezihlobo kodwa ngoku kuye yedwa nabahlobo abatsha abahlobo abatsha ngabaphangi ngamabhada ithetha ukuthi loo nto xa usentlungwini ayompazamo into babemke bonke abantu owazana nabo ungabi nexhala yenzeke emnqamlezweni bemka